Pamiarsa, pikedeh yowana Bali rauh mangkin kakantenang sayan kirang antuk nelebang sastra wiadin karya sastra. Ungkuran karya sastra nenten sida masaing ngarepin panglimbakang media sosial. Kirangnyane pikedeh yowana Bali antuk nelebang sastra kabaosang langsung olih akademisi Rektor Unipa Singaraja, I Gede Made Metra. Manut dane, kantos mangkin panglimbakan media sosial wiadin medsos nenten sida kaandegang. Rauh mangkin yowana Bali akeh kadaut manah ring kawentenan medsos. Yening ngwacen karya sastra, ipun wantah ngwacen, sakewanten nenten uning indik daging taler unteng karya sastra punika. Ring aab jaman sakadi mangkin, sampun samian nganggen sistem daring wiadin online antuk numbuhang pikedeh ngwacen para yowanane, nanging pangaptin punika nenten dangan kamargiang. Pawasana guru miwah yayah rena taler kantun kirang, santukan sane pinih utama inggih punika pikedeh saking manah yowana antuk nelebang karya sastra. Sampai saat ini memang karena sedemikian banyaknya media sosial, generasi kita lebih banyak, lebih suka membaca media sosial ketimbang membaca karya sastra. Nah, kalaupun ada yang masih membaca karya sastra, itu semata-mata dibaca secara tekstual, jarang yang sampai mengapresiasi, mencari makna di balik teks itu. Nah, apresiasi-apresiasi terhadap karya sastra ke depan kita harapkan supaya bisa mencari makna di balik teks karya sastra ini. Ungkuran kawentenan media sakadi koran sane nyuratang karya sastra nyabran rahina sayan kirang. Taler makatah koran nenten malih mungguhang karya sastra, mawinan nenten sida masaing ring widang digital rumasuk media sosial. Komang Yuda, Bali.